buang phangsa bai kali thanga kami ni lama bondong thanga thik sowa sondra school ti phai je lama phrai yang bale banga thaga thangna lama nai di omo bagi phil chai kap thaga thama nai saga di phunga nok kotor kete mung sanglia ya mo barenda kari ton manda borong rong sago nang kata selain nang kamu borong kebul tu Maria langsung sabar putri bayi hilje kang tanga onukung orot tongmani orane no wasane hilje klangi nukung saga bokseri kya nade mo wasane devri ta ini dewarni tinta ki sar tinta jorabo wati phaibi wati tasbangya ya jumsa nobar sibma bai ini gul sadu kamini kaisa nok aina nuka haige tom ton mani nok kotor bai hai tang jak nok no mobile sabai na khuk sabai nokla bere bega ajum san nobar kota phai tai lap sanga nai de khunchli saga bose आजम समय का नवर भागा तिनी तो 10 तारीख दिवर जरा तो बेलाई न तुंखा आइबना आजम सावाती फैई वैसे भाई न उरी लांग थांगा सिने गुलसादु कामी हम नरक सिन्ना के ठीक सुभाष चंद्र एसबी स्कूल गाने उनक्लक बहाने जे राबार बागान पारंगै आइने दे nukani o 3 rok waisa bai no koita hanani yang khonjili saga ke box hajar norono yang ti phunuga nai di tar tengsa soi karai kha ani wajan hau klai thangjak norono phunupirana current pala baijak nanti current pala ya pangomo sor khijak ba kijana or phagana dew thangana waise bani ang washer bulungo klai thanga acha nang kok sangarna ampar sade aja takuk tini to nukha ni nok je baranda kagai nok kotor khunjili subuk serma kha naidi yang ungkologo gaya abo bahake koita somoi rogo ongkhana kisa sai khana gadi abo khana pone chatta herok somoi ngono ke sung mai khau sawi no wati wa nai ru khuni habai dram no atom sabyang jane hong sa phai chagawa sen lang tha pai buru para seji mali aja takuk tini to nukhani nok bai mani kaisa to nokhlaw khile ri phega tabom to nong logono ta kaisa to khunchili sago se 3000 abo koita somoi rogo ongkhana abo pone chatta rok khana somyo wati ki se pherang rok ke kokha ke apun no habai tong lo trom no ke biang jena to snor ko hai sip chai wa sem plang thanga sa tei ke pan por ke sing sarok ke baksa mani rok dekare rok kun karang kun gekha apor ke norok nok bisingun khona no bisigo amne ke dukhorok mali anala to male ya kai to bukhang tin pawi kalai phekya mamu songjak no kan de bena kas bai o aing mane abo kagai klai nai nok ganti bukha kije mese dera khai ta na o kamin bu mukha apa kami nungul satu para gulsadu para na engai omo panchayat khe buyang bo panchayat khobja juga nyamara modugoni marda takar lai da juga modugoni marna nin sini mukha nanti mungkin soron de rumah soron de borma acha belai